Moni ndine Jack. Madzulo ano akuyenda bwanji? Ine pabwinobwino. Ndiye tikubwereranso ku Beijing, China. Tinapitako takhala tikupita ku China kangapo. Tamvapo nkhani zingapo za ku China. Nde ulendo uno tiyeni tibwererenso ku China. Gwirani chakumwa, tengani chakudya, ngati chilipotu chodyeracho, ngati palibe tingomwa basi. Kaya madzi amene ndi chakumwa basi. Ticheze. Nyamata uyu dzina lake ndi Su Xiangmao. Mu chaka cha 2017 anali ndi zaka 37. Su Xiangmao anachokera ku banja lovutika. Makolo ake analimbikira kwambiri kuti amphunzitse. Iye anali yeyo ndi mchemwali wake ana awiri. Ne mukuvutika kwawo momweko anapanga zotheka kumulipirira skulu kutani ndi ubwino wake amakhonza, anali wanzeru kwambiri. Anapeza kuti anamaliza skulu yake, anapita ku university, anamaliza amapanga za technology, zimamusangalatsa kwambiri za technology amazita. Atatha pamenepo anakayamba ntchito ku company yabwinonso kwambiri za technology zomwezo. Koma chifukwa choti iye amazitsata, amatha kupanga zinthu, anayambisa company yake. Mpaka anapanga create app yake, application yake, dzina yake amaichula kuti WePhone. Ngati achina WhatsApp omwewa, oti zomayimbirana mafoni kuti munthu ngati wina ali pa WhatsApp mkoza kuyimbirana mafoni, tumizirana ma message, ma video call, koma yakeyo ankaichula kuti WePhone. Inayo ti yangoyamba kutchuka kumene, yangoyamba kupepa. Nde company yake inapeza kuti inali yopambana kwambiri, anthu anayikonda. Inangoyamba kutchuka kumene, koma inayamba kutchuka kwambiri maiko aku West, ku Europe, ku America, maiko ena osati mu China mo kwambiri, chifukwa chone kuti malamulo a mu China mo amamuyenekereza kuti apange kachite register ma license yanji kaya omwe anali ovuta. Nde anayipanga belonchi imagwira ntchito. Anthu enanso ambiri ku China komweko amayigwirisa ntchito. Nde atayamba kupeza ndalama anonso pano, zinayamba kubwera ndalama chifukwa cha application yakeyo, anagulira makolo ake nyumba yabwino. Amamulipirira mchemwali wake uja school fees china chilichonse. Makolo akewo amapasa ndalama mwezi uliwonse. Basi anayi munthu chothandiza abale ake osiyanasiyana, makhazeni, manisi chani onsewa amalipirira maskulu. Chomwe chinatsala inali banja. Nde anawuza makolo ake acho, ineyo ndifuna mkazi wabwino, mkazi wokhazikika. Nde makolo ake ananena kuti ati kuthandiza kupeza mkazi. Ku China amakonda zopezera naso akazi. Anayesera kumpezera mkazi, akazi angapo, atsikana kuti iyeyo chidwi analibe nawo, samansangalasa. Sono Su ndizi mchoti Su, fwa kuti tiziti Su Xiangmao ulendo uliwonse. Ndamveka chi Chinese koma anyway. Tizingoti Su sana akonde atsikana anampezerawo. Su analibe experience. Skulu yake anapanga skulu, anamata chichonse anali serious, amangupanga focus on school. Samapanga tizibwezi chani. Nde analibireto experience. Koma mmutu mwakemo anali ndi mkazi amene amamusirira mmutu umu kuti ndifuna mkazi otere. Mkazi ooneka okhazikika, amange naye banja, aberekirane ana, osamala, osakonda ma materialistic thing chani. Tingoti samafuna slay queen. Amafuna mkazi oti kwa yeyo kaya akhale uja basi chilichonse mavalidwe machitidwe yake. Nde ananyamuka anapita ku website inake, anyaka dating website inake, analingati ma matchmakers kuti amuthandize kupeza mkazi. Nde analipira premium membership ya anthu oti ena amalipira ndalama zambiri kuti apezere munthu, apezere match kuti ine mkazi amene ndikufuna nduyu. Nde anapereka zonse zomwe amafunazo, anthu aja anande okay, anamuyang'anira pa website yawoyo, anapeza mtsikana dzina lake Xingji, koma lina la chizungu linali Sinde. Nde tizingoti Sinde fa zitivuta. Sinde uja anapangira tsiku kuti akakumane. Website ija company yopezera naye. Nde iye anapita kukakumana naye mtsikana uja. Kumuna mtsikana atavala modzilemekeza, ooneka basi kamtsikana iye kumuona kucheza naye mtsikana uja ali kangati ma birthday athu ndiofanana, kamtsikana kokongola koma kuoneka kodzipatsa ulemu. Nde anamusangalatsa kwambiri, sanacheze nthawi yayitali, iye uja anabwerera kupita ku nyumba. Su ali ku nyumba akudabwa mtsikana uja kumutupizira message, amuwuza kuti ndagwa mchikondi, love at first sight. Iye uja kutulumu kuti mtsikana yitu watakasuka iti. Koma nayenso zinamusangalatsa kuti mtsikana wa forward chonchi. Iye uja kukondwa naye kuti chabwino. Kenako mtsikana uja kumutumizira chithunzi cha nyumba yake kuti itaona mbalame zikuyenda mwamba mwa nyumba yangayo. Kuona nyumba yabwino kwa basi mwana muonetsayo. Nde
Sue anafira pressurized kuti nayeso amuonese sikana kuti inaneso ndili ndalama sandone ngati kuti ndilibe ndalama. Ndiye basi kutengano ma accounts yake, kuchambula ma accounts yake ndalama zomwe zili mu banki mwake za kampani yake kuntumizira nsikana uja. Sende uja kumuonesa kuti ndalama zomwe ndili nazo, ndili ndi kampani iyi, wifoni ninapanga ndine. Iyi nsikana uja iyi ayi koma iwe ndenda kukonda. Ungondonekera ngati mamuna kuti tiberekerane ana tikwatirane. Nde kuntero Sue wali iyi nsikana ukongola ngati uyu kukuma naso. Kenako iyi sindi aliteni ndikakupane ndi makolo ako. Asuku kumva ngazi yudu akuoneka wabanja kuntenga. Ndi avala mwa ulemu ulendo naye kupita naye kwa makolo ake. Kwa makolo ake uja kufika kucheza sinde uja kukonza nyumba akuti kupanga za chipungozi pamenepo. Mpaka makolo ake so Sue achali kuhanga titsikana wabwino. Komanso ukongola. Sue anali wa mfupi akuti maonekedwe ake mene akufotokozera kuti wa average. Pamene sindi uja anali wantaliko kwa Sue uyo. Anachoka pamenepo kenako sindi anamuza Sue kuti ndigulire galimoto. Ndi anasankha Tesla. Anamugulira Tesla ya brand new. Sindi uja anayiponya pa social media. Koma sanalembe kuti wamugulira ndi ndani ndi Sue. Anakulemba kuti ndagula galimoto yanga iyi. Kenako sindi akuti ujeni kuli manyumba abwino mbali ina yake ndikakuonetse. Ananyamuka kupita kukamuonesa manyumba abwino ama upstairs ma apartment odula. Sindi uja konko kumuza kuti I think ukule nyumbayi. Ndeka yazimakhala bwanji nsikana wake amata kanena chinthu. Sue uja amapanga. Sue kuyamba sana lishuwa akena kwa chabwino. Kuyamba di pompo ma arrangements oti agule nyumba. Kupeza kuti anagula nyumba ija. Koma pogula posayinira sindi uja anangobwera nkulemba poso zina lake pa contract iyo. Ngati kuli nayeso wagula nawo nyumba ija. Sue sizinansangalatse koma amati poti ndifuna kunkwatira. Anyway, anazisiya. Basi anapezeka kuti anatengana kupita kwina, anapezeka kuti analoza, anasankha ma handbag, sapato za ma designer achina Fendi, zodula izi. Ndi ring yodula kwambiri. Kupezeka kuti anthu onena kuti atangodziwana less than 30 days. Anapezeka kuti Sue wachita spendi $750,000 panzima iyi. Tsikana kuti sakumudziwa. Anali ma 29 dzaka dzake. Tsikana uja kenako tente pangeni ukwati. Tikachire register sanga. Sue uja tikachire register pano pali tente kapangeni register nangati zidikira ya. Sue uja okay chabwino. Kenako siku ina kudzidzimuka asindi achatu kunena kuti ndinalota kuti ninapanga ukwati kenako ninapanga divorce. Kenako Sue uja kunena kuti unapanga di ukwati akuti ninapanga di ukwati koma ninapanga divorce. Nde Sue uja mpamene nazatutumuka kuti zinthu zitu zikuthamanga. Pangotha mwezi munthu wadzika kale dzina pa nyumba ndapanga kale spendi $750,000 pano akunduzota anakwatirapo. Kodi ndikudziwa chani cha munthu uyu? Chifukwa pa nthawi yonseyo analonera kuti wantenga wakumana ndi azinzake a Sue, wakumana ndi makolo ake ku kampani kwa wakapitako, koma samadziwa wina aliyense mmoyo mwa sindi uja. Anasana kumane ndi wina aliyense koma sindi akulimbikira kuti tente pange ukwati. Ndiye vuto la kupanda experience plus kufunisisa banja kwa Sue zosa mangodo. Kenako atanena za ukwatizana kuti sitingapange ukwati opanda kuti undionese divorce solution license. Komanso kuti tikapange ukwati kumene tikupita kwafuna license iyo uja okay chabwino. Ananyamuka nkunena kuti okay ndatenga license. Nde uyu amafunisisa Sue uyu kunena kuti ndifuna ndione divorce license yakoyo kuti alimbapo chani. Nde amakaniza sindi uja kuti sindikufuna. Analimbana pamenepo kenako sindi uja ati kupsha mtima ati ngati ufuna kuti uyione ukwena ndipasa ndalama. Mpaka nadi mamuna ayu Sue anapereka $7,500 kuti aone certificate. Kuona certificate kuona dzina la mamuna lalembedwa losiyana ndi dzina lomwe mkazi yo anamuuza. Komanso ukwati unangotha miyezi itatu. Komanso mamunayo anapeza kuti analipira kumapeto kwake anampasa mkazi yo $30,000. Uyo atachita question Sue kuti iwe apapa zikukhala bwanji sindikupsha mtima kunyanyala kuti ndiye kuti basi sikundifunaso. Iko atero abambo a Sue basi kuyamba kuchonderera iye ndikhululukire sizimene ndimatanthauza. Ndi akuti okay ngati ufuna kuti ndikukhululukire uzindipasa $10,000 tsiku lililonse mpaka na mtima wanga ukhutisidi. Basi ito a Sue kuyamba kumampasa ndalama tsiku lililonse. Kenako ale okay chabwino tente kapangeni chani license chikwati. Ananyamuka ndi ukapanga license ukwati nkukhala nokuti ndi mkazi wake. Nthawi yako anatiyeni tisamukire tikhale limodzi. Sindi akukana kuti ya nyumba yako ndi amwamba ine manyumba amwamba ndi madana nawo. Basi no Sue acha kunyamuka makakhala ku nyumba kwa sindi tsiku lilonse kumakhalira udanda uloti tikukhala nyumba yachabe
ugulise nyumba yako yomwe umakhala moyo tigule nyumba yabwino. Amuna ene amakhala ndi manyumba abwino. Iyo jamba udabo kodi mayankhulidwe asikana wakuyenda bwanji. Kale amayankhulana bwinobwino zimakhala za ulemu. Koma anali akadalibe kanthawi kochepa kwambiri asana dziwane nthawi yayitali. Zena chomango khale umutonza. Ati kapena mukuona ngati muli ndalama zambiri. Kuli amuna ati ali ndalama zambiri. Kuli amuna oneka bwino osati mmene mmaonekera inu muyi. Basi kumakhala kumunyoza. Ali inenso ndozoti ndikuyenda ndi mamuna ngati iweyo bwanji. Fa ineyo mmene ndimaonekeramo ndikozopeza mamuna wabwinobwino osati mmene ulili iweyo muyi. Ndezi zina mama mpanga affect suja. Nanji nkupanda experience kwakeko. Amata kama muyankhula zomunyoza zotani zimamukhudza kwambiri mpaka na amadzi yang'ana modzi nyoza yekha. Kuti kapena ndo mwina ndi muno ndivuta. Kenako akangola kwa kina kalikonse ndigulire chako. Kenako nzimayo chanana kuti kuyena ndigulira nyumba, anamugulira nyumba ina. Kenako sindi ucha anapezeka kuti anabwera ndi paper contract. Akuti kumuuza atalemba contract yo nkumuuza suja kuti asainire contract yonena kuti akazangofuna kuthesa banja akuyenera kuzamulipira kumpasa ndrama zokwana $700,000 chifukwa choti wamutayisa nthawi kumpangisa kuti akatenge divorce license nde akuyenera mpaka anampangisa kuti asained anasaina kuti azapereka ndalama zimenezozo. Atangonsainisa zimenezo nde mwanono unayamba kuchuluka kumangomunyoza kuntukwana kumangopanga demand ndrama mpaka nasuja anazazindikira kuti nzimayi uyuyu anazandipeza ndizifukwa sama ndikonda ndi ananena kuti ineyo mene zili mu divorce ndikuyifuna chifukwa zinafika point yoti akangomutsutsa sindi ucha chiliyonse amammenya omenyedwa kukhala suyo komanso sindi anamuza suyo kuti ndi akuluakulu ampolisi magenerals ampolisi ndi ankolo anga ndikazafuna kuthana nawe ndikoza kuthana nawe olo kampani yako koza kuyiononga uzasaukiratu uzasowakolowera iye zonsezo amakhulupirira nkumachita mantha. Kenako suyo anayamba kulandira mafoni ochititsa mantha osadziwika bwino choka kwa anthu osadziwa amamuopseza kuti ndife abale ake asindi ndipo tikumanga ndife akuluakulu ampolisi tikhoza kusokoneza china chilichonse kuyenera kumulipira kumpepesa zonse zomwe wamuchedwesa wamusowesa mtendere wamuchedwesa wamutayisa nthawi. Ndi mpaka nasuyo ndi mantha ananyamukadi ananena kuti akasaina. Anapita anakasaina contract yonena kuti amulipira sindi $1.5 million nkupanga saini kuti ukwati watha. Anapanga divorce. Kenako sindi ndi anthu aja anambabe mwamuimbirabe mafoni mwamuopseza kunena kuti upereke ndrama nsangasanga. Munthu oti anapereka ndithu deposit. Chuma chake chonse su chinali $3 million choka kwa app yake business yakeyo. Koma ndi zonse zomwe amakhalira kumupanga anapeza kuti ndalama seja yatha. Nde anamuuzonera kuti ine ndalama zatha mundivutisa unena kuti ndikupase ndalama zonse zatha ndakupatsa. Nde sindi anamuuza unena kuti nde ukatenge ngongole. Ngati ndalama zatha ukatenge ngongole ndipo uzindilipira. Ukamachedwa tizikaponso interest. Ndama muopseza ulendo wina anampitira kumuopseza ku nyumba kwake mpaka na sindiyo anammenya anammenyaso. Ndesu anathawa ku nyumba kwake anapita makakhala ku hotel fa amachita mantha kwambiri. Kenako tsiku lina su anangoyika message pa WePhone. Message yonena kuti wina aliyense amene anali ndi app imene anayilandira. Message inanena kuti WePhone ikutsekedwa chifukwa chonena kuti ex-wife wa munthu amene anapanga WePhone wamupangisa kuti aziphe. Nde atamva zimenezo aliyense anayilandira anthu nkumadabo kuti message ibwanje. Ndi analalata sindi uja anatumiza ma message olalata chani kumuopsezaso kwambiri. Kumuopseza suja. Kenako pamene abale ake asu anazaona kuti chikuchitika nchani. Sister wake nkubwera kuchoka kumwe amakhala kuti azamulimbise mtima kuti kodi chikuchitika nchani. Abale ake amayi ake mpaka anapeza maloya noti amuthandize kuti ukupanga bwanji. Ndi chomwe iye amaopa chonoti nangasa amasaina zomwe amamuopseza kuti saina yapa iye nkumasainadi ndi amaopa kuti ndinasaina. Nde maloya zanena kuti tadzingo apanga hold kaye mpaka natipeze njira yonena kuti tipange proof. Nkumuza kuti uzisunga ma message yonse chilichonse chomwe akuopseza uzisunga kuna kuti tikapite ku court. Koma su analatopa nazo anali depressed chuma chake chonse chatha chisasula. Nde zomwe anapanga anangomutumizira sister wake message kumuza unena kuti ndimakukondani kwambiri mundikhululukire zomwe ndapange. Kenako anapita pa WeChat paja anakalemba kuti app iyi ikutsekedwa koma muziwe kunena kuti mwini wake wa app waphedwa ndi ex-wife wake. Nkuyika dzina lake lonse, nkuyika address ya mkaziyo ndi phone number yake, nkunena kuti wandizuza. Nkuyika nkhani yonse kuilemba, nkuyika pa WePhone paja
ndi wifoni. Nkuyika ma message osamamuopsezera mkazi uja. Anamulembera message sister wake kumuuza kuti ndachotsa password pa phone yanga, china chilichonse muchipeza mu phone ndimakukondani mundikhululukire pa zimene nditapange. Analemba nkhani yonse pa social media zomwe tsikana anapanga, nkumulemba dzina ndi kwawo komwe ndi phone number yake. Kenako anakwera pamwamba pa building imene amakhala anadumpha. Sue anamwalira mu September 2017. Anamwalira abale ake plus community nkhani inatchuka kwambiri finally pa social media zonse. Analemba chilichonse zomwe amaganiza amene anakhumudwira amene anazunzikira nkuchita kuyika umboni wake wonse. Abale ake a Sue anamusumira Cindy milandu yakhala ikupitirira kuchokera 2017, ndipo mukati mwa milandu munapezeka kuti pomufufuza Cindy anapeza kuti analoti analata kwatiwapo kali katatu, anakwatiwa ndi amuna olemera kwambiri. Wina ndi uja atachita divorce after 3 months ukwati anampasa $30,000. Nyumba yomwe ankaonesa kuti ndili ndi nyumba iyicha inaiso nyumba yoti anaitenga kwa mamuna wina anakwatira naye nkupanga naye divorce. Mamuna winanso wachitatuso anakwatira naye kupanga naye divorce. Osewa amati akamapanga nawo divorce icha amatengera ndalama, amaopseza kuti mundilipira mudani. Amachita target anthu olemera, koma popita amapita atavala modekha mozichepetsa kumapanga za wife material. So anachita study kuti amuna olemera kwambiri kuti amafuna akazi okhazikika, akazi atsikana ozichepetsa, osonyezera kuzosunga banja kuti awathandize kusamala chuma chawo. Nkona zonse amapanga zija inali performance yonena kuti basa amachita target azibamba otero. Ndipo pa nthawi imeneyo amapita ku court ndi mulandu. Anayoti wapanga kale profile ina pa dating online, atapanga profile ina atabwereranso akukasakaso millionaire winanso kuti akamudani akamubere. Nde mu 2023 court linagamula kunena kuti manyumba onse atatu amene anali mdzina la Cindy amene anali a Sue abwezedwe kwa makolo ake a Sue, komanso anagamula kuti abweze $1.5 million. Chuma chonse ndi galimoto yomwe Tesla anamugulira lino anagamulidwa kuti chuma chonsecho abweze. Nde anangona uzipha Sue akanata akhale akanatha kuachita fight mu court chifukwa choti zonsezo amampanga atamuopseza, komanso basi zinthu zinangomuyipira. Apu yake inali yonena kuti pano bwezi kulimbana ndi achina WhatsApp aja, koma basi chifukwa chonena kuti anamuzunguza kwambiri nkumpanga depress. Imene ndi nkhani ya Sue's Young Mao. Zikomo kwambiri.